Goiridh nach gabh Ystrad Mhòr an Naomh Pàdraig agus chaidh iarraidh orm le cuid, pàirt de na faclan 's abairtean as fheàrr leam a thoirt dhuibh. Tha mi a' tòiseachadh le fuarag froiseag. Fuarag froiseag, sin mar a dh'fhàsas an t-àite car fuar dìreach mun tig fras de dh'uisge, agus chì thu gu bheil an t-sìde, coltas mar sin air an t-sìde. Abairt eile a fhuair mi aig Seumas MacAoidh, 's e 's ann mu seach a shèideas na builg. Nuair a bhiodh tu anns a' cheàrdaich, bhiodh na builg ann an sin, bhiodh dà bhalg mar sin, ach co-dhiù bhiodh tu gan obrachadh airson adhar a shèideadh a-mach dhan teaghlach, dhan teine, agus tha e ag ràdh, tha e a' ciallachadh mar a bhios rudan nad fhàbhar an-dràsta 's a-rithist agus rudan ag obair nad aghaidh uaireannan eile. 'S ann mu seach a shèideas na builg. Facal a tha iomchaidh aig an àm seo, 's e todhlacadh, agus fhuair mi sin aig Sister Margaret NicDhòmhnaill, agus todhlacadh, sin galar a tha a' falbh ron dùthaich, mar a bhiodh a' bhreac no galar na h-amhaich no a' chàibh, agus an-diugh, Dia gur beannachadh, 's e Covid-19 a th' ann. Ach co-dhiù sin todhlacadh agus todhlacaidhean, mar sin. Facal eile as toil leam a fhuair mi aig Pàdraig Dhonnchaidh Sìne, sin bioraiche. Bioraiche, sin each òg a tha bliadhna a dh'aois. Bioraiche. Agus am facal Gàidhlig riamh a b' fheàrr leam, sin dhachaigh. Mar a tha mo dhachaigh agus tha mi do dhachaigh. Dìreach, is toil leam na tha e a' ciallachadh agus is toil leam fuaim an fhacail gu mòr. Mar sin, sin am facal as Gàidhealaiche a th' ann, dhachaigh. So, tha mise a' dol dhachaigh a-nis. Tapadh leibh.